Hello viewers, thank you so much for tuning in to Hornbill TV. So we Nagas, we are known for a lot of things. We are known for our breathtaking landscapes, our colorful traditional attires, our mouth-watering cuisines, and we are also known for our fashion. Even though fashion is constantly evolving, we Nagas, we never fail to keep up with the trends, no matter what the seasons or occasion. So in order to see what Nagas are actually wearing, we are out here in one of the most busiest and most dynamic streets in Dimapur. So I'm so excited for today. I can already spot some fashionistas around here. So let's get started. Acha, tui la look la ami khan ke olop describe kuri dibo, tui aji looks tu, tui la pieces tu kinga hoina ikulo de anishi? Acha, to like, moi aji laga to, it's a formal pants with sneaker and a casual, like, formal shirt. More inclined kura to tui comfy outfit de jai? Hoi, moi, I prefer the comfy. Okay, what are you wearing today? Today I'm wearing t-shirt and then this cargo pants. It's a cheap one. I just bought it from bazaar. We all do. So that's it. Acha, acha, okay. How did you put all these pieces together? I just kind of, you know, randomly. You just pick up Yeah. randomly from your closet. Yeah. I have to go out, so. You dress up based on your mood. Yeah, kind of. You know, sometimes, you know, occasionally, like if I, suppose like if I'm going to church, then I'll use the formal, and then if I'm going to, you know, town and all, then I'll just use some casual wear. Okay, so what kind of fashion trends you follow? Well, I don't usually follow any trends. I just, you know, wear whatever I see. So, apni aji ki lagaise, moi olop koi dibo. Kineka kobo, ene ekta black shirt lagabo, ene nijor la upor te ase, etu toh kineka lagabole ase, etu color basis te bi jai, ene upor niche ki ki color, black and white, mila la upor te jai na. Ene simple ase. Acha, to tui kinga style bishi kurile bhal lage? Sobse style kuntu la bhal lage tui? Ene casual te bishi bhal lage. Hoi, hoi. Apni aji laga la outfit to etu la olop koi dibo, apni aji etu ki kene etu outfit to choose kurise aji lagabole karne? Acha, etu ami shirt laga thaka tu, etu tu Turtle company la ase. Aro etu half pant tu ene moi second hand la ase. Hoile moi ene modify kuri kena laga la ase. First of all, tui kiman sundor dikhi ase, aro moi tui la tops eman khushi paise. To tui laga aji style khan apni put up kura la to eku inspiration thakishe na thaka nai? Koi specific inspiration to nai, hoile bi ini aji moi weather la hisab te ki comfortable ase etu lagaishe moi aji to. Weather la hisab te dressing kure enka ase koile to na, kitiaba to apni bi ini apni laga mood la hisab te bi ini dressing khan kure, nohoile bi ini pieces kunba ekta bhal dikhishe koile to etu la hisab te bi match khan kura start hoi jai dressing? Moi to moi la mood la hisab te dress kure, jeans lagabole mon jai le jeans lagai, and then casuals, moi casual se prefer kure, and then dress hoile bi casual te bishi jai jai, and then, yeah. Tui shopping khan ki ki wa kurile khushi pai? Online shopping khan kure na thrifting khan he bishi khushi pai na, shopping mall khan te jai na shopping khan kurile khushi pai? Moi to bishi bhag to moi online te he jai jai. Online te he kure to moi bishi bhag to shopping to. Olop describe kuri diwa. Acha, well, I'm wearing a dress, t-shirt, jean and Converse. Acha. And then apni la neck te etu eman unique neck piece ekta dikhi ase. Te ami khan ke etu la bi olop koi diwa. Oh, etu toh traditional necklace ase. This keeps on reminding me of my culture and identity. To tui othai etu neck piece to othai dali na rakhe? Hoi, hoi, hoi. So, is there any particular style, nohoile bi fashion trend, tui eku enka particular fashion trend follow kore na nokore? Honestly, fashion te toh eman taste nai, but I prefer classic, aro decent thakibo lage, tidy thakibo lage. That's it. Aro how often tui shopping kore? I don't know. I hardly go for shopping. Acha, is it? Yes. To shopping to hardly do, kitaba kitaba shopping kora apni, ki bar, kudi bar shopping kore? Well, bishi bar to Hongkong market te jai. Aro second hand te jai na najai? I mean, thrift shopping kore na nokore? Yeah, obviously, sometimes. Tui ki lagaise, apni la style toh moi ke olop koi diwa, tui laga style khan toh tui kinka kinka style khan kurile khushi pai? Moi karne toh mostly comfortable na, moi kinka comfortable lagai. To aji toh moi ini just say runners kobo etu. Aro kind of baggy, etu cargo nishina ase, yeah. And corduroy shirt etu ase, aro ekta topi, yeah. To tui, acha. Aro just to match with the pant la color, aro topi la color, just to match. Wow. To tui la look to, tui la overall look ke ki kobo tui? Maybe comfortable hi kobo la moi karne to, yeah. Aro shopping khan kora time te tui ki item sobse shopping khan kurile khushi pai? Moi karne to, I think, pants aro shirt etu ase, aro shoe etu mostly. Aro brands khan eku sai na nasai? Brands khan eku nasai, matlab, mostly like cuts khan, enika fit khan kinka ase etu sai mostly. Thank you. Bishi bhag Naga manu khan Hong Kong market pra he shopping kurina ahe. Hong Kong market la bitor te apni khan any size, any shape, aro ki season hobi, etu sob laga clothing khan apni khan lote pai jai. So, etu karne ami khan eta Hong Kong market laga bitor te ahina ase. Eta stores khan te ki ki items khan stock kurina ase, latest items khan stock kurina ase, etu janibole. Acha, uncle, eta mota khan karne latest items khan ki ki stock te ahina ase? Cargo ase, aro casual pant khan ase. Acha. Kurta khan ase, T-shirt khan ase, joggers pant khan ase. To sales khan to ki ki item sobse sale bhal ase, sobse demand to kuntu la item ase? T-shirt aro kurta khan e bishi ase. Latest item khan toh etia jacket ahibole shuru hoi ase. Acha. Aro shirt T-shirt khan toh season jai ase etia. Acha. Moikhan toh, like, etu khan na formal pants khan toh bishi jai jai na, like, sale khan na. Aro ki ko, shirt khan, pants khan he bishi ase moikhan te ajikali jai na. Acha, blazer bi eman sundor sundor ani na ase, etu khan la olop koi dibo moike. Hoi, blazer khan bi na, etu khan na, nutun eman kiba bi nohoi etu khan na. Oh, acha, two piece ase na etu na? Two piece ase. Aro sobse items bishi sell hua toh ki, kuntu la ase? Dikhai dibo. Dikhai dibo. Oh, acha, acha, basic, acha, okay. Aro China wa khan na, moikhan na. Oh, China wa ne? Oh, China wa ne, some khan. So this was all about what Nagas are actually wearing and all the latest trends that they are following. This is Moamala with camera person Johnson Bania for Hornbill TV.